n'ai pas pu me retenir, je vais vous dire un poème. C'est un poème en 8 temps qui commence, encore une fois, sur une plage. Je marche le long de l'eau. Non, je ne marche pas, je sautille et je pince entre mes orteils des poignées de sable qui s'effritent. Un coup de vent comme un coup de sabre. Le sable qui retombe comme un édredon moelleux des dunes et du désert. Tendre, tendre rêche devant, tendre, tendre rêche derrière, tendre, tendre rêche côté. Si je suis les élans du vent, je balance mes bras vers l'avant, puis je les rabats derrière moi comme un nageur. Mon torse, mes cuisses, projeter une proue de moi-même. Je ne marche pas. Je roule. Le sable est du papier. Le vent est du papier. Le sol est du papier. L'infini défilement d'une bande râpeuse emportée par un moteur pelliculaire. Le sol est du papier. Et, balayé par la plante du pied, il siffle. 2. Déchiré et haletant. Les mains se referment sur les 2 morceaux, plaquent la matière, l'une contre l'autre, pianotent, repartent. Le tissu musculaire est tressé, contraction, torsade sur soi-même. Respire. Tout l'univers s'engouffrant entre les cellules, sifflant, devenant et les bouffées de vapeur explosées se dispersent. Joule consommé. Retour à la suite. 3. Nous avançons. À même le sol, même aérienne, la matière est là. Gravitationnellement, logiquement là, où sa masse l'induit. On est sur le pont d'Avignon. On est dans le cirque de verdure. On est à même la poussière, le lino, le plancher. On, de bras à bras, de buste en articulation. On, voiture à bras, buste sculpté. On aurait dit que la plume serait plomb, puis serait plume, que le bois s'enroulerait liquide autour des membres de bois sculptés, et que, à l'arrêt, dans les rues vides, où circule une énergie électrisante brouillant les repères du bout des papilles phosphorescentes. 4. Vous prenez votre élan. Vous sautez du plus haut des immeubles. Vous vous préparez à devenir surhumain, qui aurait vaincu la pesanteur, la lourdeur, le poids. Il faut imaginer Atlas heureux. Lancez son fardeau bien haut. Soyez Otari.
C'est un homme baudruche. Le rattraper ou le laisser s'envoler? Comme une voussier. Il faut imaginer Atlas nageant, et d'une coulée cosmique il traverse la pièce. Douchez-vous dans son geyser de cétacés, il faudrait en sentir chaque molécule. Il faudrait imaginer Atlas jouant avec l'épaisseur de la toison du temps, avec le granuleux de la peau d'orange, avec chaque muscle comme des têtes de l'hydre, avec les bras de ceux qui s'attardent à ses poignets. Ils sont 1, 2, 3, 4 et 5, 6, 7, 8, cinquième temps. Qui saute? Qui enjambe? Qui Merci. Un, 2, 3, 4 et 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4 et 5, 6, 7, 8. Cinquième temps. Qui saute? Qui enjambe? Qui décolle? Enfin! Les airs, la bise, les courants ascendants. Toucher la voûte des cieux à travers la ouate des songes. Rêveur, il hurle dans sa nuit et tend le bras comme un mort de faim. Mais le brouillard s'entr'ouvre et la main se referme sur les barreaux d'une cage. Comment ça? Dit-il. Vas-y, broie de ta poigne, broie sous tes pieds, l'osier, la fonte, l'acier, le chêne, vas-y. Il saute sur place et fait des miettes de la matière. Bientôt effacé par la mer. Ses bras font de grands cercles. Toute résistance de l'air est inutile. Apprécie plutôt son embrassade. Bientôt effacé par la mer. À même le sol, à même la phosphorescence d'un balai de méduses s'échouant. Alors, sur la demi-cassure, sur la courbe interrogatrice, à même le sol, sautiller et pas marcher. Entre, parmi, pour, 6, envoyer, projeter, l'image, la grande image, le grand dessin. Attention, il faudrait pour ce mouvement imaginer Atlas immobile. Il faudrait pour ce mouvement s'imaginer nageur, déplaçant des statues de sable. Vos mains sont des plateaux de service, logiquement tournés vers le haut, gravitationnellement sur cet axe qu'elles ne quittent plus,
une droite qui mènerait d'ici au Big Bang et retour. Tout l'univers s'engouffrant entre les cellules, devenant vapeur. Tout se brouille. La vision s'essentialise. Il ne reste plus que la matière de cet élan. Cette qui se disperse comme une mitrailleuse à photons. Des photons qui rebondissent là, là et là, et viennent s'écraser devant la courbe interrogatrice de mes pieds. Eux et moi, on est à même le sol. Mais je veux en être sûr. Allez le palper du cœur, des ponts, de l'estomac. Si loin, si raide, cette volée de marche vers une embrassade impersonnelle, si lourde. Un jour, vaincre la pesanteur, peut-être. Peut-être. Se brisant anguleux, les bras ballants, comme vague à toute allure, pour enfin échoir, comme un oisillon en fin de course. Se rouler sur la surface plane, comme si c'était le nid promis. Huit. Enfin, nous y voilà. Oh, on y est. Je peux rouler. Je peux m'y appuyer. Oh, ma tête est du papier. Ma langue est du papier. Mon cœur est un origami. Et, martelé du poing, il exulte, baigné dans la grande image dont les gouttes de cristal diffractent les photons. Je ne marche plus. Je suis un ver. Je ronge la matière. Et j'avance. J'empoigne le sable qui s'effrite, le béton qui se tord, le bitume qui fond, des poignées d'herbe qui me teintent. Je suis plus petit que le pied qui sautille. Je suis parole, plus grand qu'Atlas. Les muscles se resserrent et se relâchent. Ma peau, ma seconde peau, se tache de gris dans le bouillonnement où naît le geste, où naît la lumière. Où est né le premier temps. Un, pénombre. 2,
4, s'élancer, et 5, ah, même la matière. 6, des bras, des jambes. 7, l'image, la grande image. 8, première nuit.